Ianna te sia ko mentengkaki lako ma'penduanna iamotu kada sangbuku ba'tu ungkapan hati lu jomai to ma'rapu ba'tu keluarga. Kisorong tu wattu. Lan simampakanni tu kami keluarga, kikua tabe' lako solan indo', lako solan ambe', kiparampo pakada sangbuku lan te kamasussangki. Kikua sangadi batang rabuk te kioloi, apa kikua ma'turu sumanga'kan langngan Puang Matua, belanna nabengki waktu kesempatan melo-melo, cuaca melo lan ibadah misa dilaksanakan sore ini. Kikua pertama, ma'kurre sumanga'kan lako Pastor Bikep Luwu Raya, Pastor Martinus Pasomba, Pr. Kikua kurre sumanga' lako Gereja Katolik Stasi KIA Sangalla', kikua duka ma'kurre sumanga'kan lako ketua stasi di Bebo dan prodiakon yang mengambil bagian pada sore ini. Kikua kurre sumanga', tae' la kipasulianni, tae' la kibalasanni, hanya la berdoakan langngan Puang Matua, semoga Tuhan memberkati kita semua. Kipatarru' kurre sumanga' lako umat Stasi Bebo yang mengambil bagian untuk ibadah misa pada sore ini. Kikua kurre sumanga' buda tu penghiburan-penghiburan lako kami to ma'rapu. Sitarru'na kikua kurre sumanga' lako to parengnge', lako to sio rio aluk, tu pura diolai nina allo dipamula, kikua kurre sumanga' mati' olomi, ammi tontong untaranakka tondok. Kikua siduka to kipatarru' kurre sumanga' lako mintu' to ma'rapu, kikua mintu' dukungan-dukungan mi paanu palolong lako kami, tang kibela la umpabalai, pa kikua la massambayang riki', anta utamanya kami massambayang supaya nadengkumi di kamatotoran Puang Matua. Ya, susimo tu kada issi penaanna to ma'rapu, tu namangka naparampo torroan to matuangki Nene' Keren, na den upa' na mendadi kada pa'pakilala ba'tu pa'pakananna lako kita sola nasang. Sitarru'na pengumuman. Iatu katongkonan tontong pa la dipogau' masiang duang bongi sae lako tallung bongi. Jadi iatu attu pa'kaburusan ullendu'i misa requiem la dipogau' ke hari Kamis tanggal 20, 2022, diong Stasi Bebo, dipamulai tette' 9 makale. Supaya taissanni sola nasang, kutolei tanggala' 20, tette' 9, diong Stasi Bebo' na dipogau' tu misa requiem, ma'kalolokonna passambayangan lako te dao tomatuanta ba'tu siulu'mi. Bayamoto tu pengumuman. Lupa itu dong. Lupa itu dong. Tabe' lako kita mintu' massola nasang, belanna saka sadia te mai burana padang tu napasadiangki' te mai to ma'rapu, tu dio malu tingayota, ta peta'dani passakkena Puang Matua, den opa tappo matoto'i sola nasang, tappo salama'i umpatarru'i te mai katuoanta. Kipeta'da lako Bapak Pendeta Obel Suba napimpinki' lan passambayangan doa istirahat. Tabe' lako kita massola nasang, ta rapa' passakattu'. Ta kurre sumanga' tu passakkena Puang lendu'i kande. Uda passakka keluarga, kami kita massambayang. Kipudi kipakala'bi' sanga madatummi, o Puang Matua dao suruga. Belanna tontong kikanassai tu pa'kamaseammi mempayan lako kami massola nasang, la'bi lako tangnga-tangngana te rapu masussa. Misisolamkan, o Puang, lan te kamenomban tu mangka napimpin Puang Pastor sola pengantar. Kurre sumanga', o Puang, tu kadammi tu mangka kirangi, denno upa' mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' keluarga sia kami massola nasang tu rampo lan pelayanan, tontong umpassakke lan katuoanna lan pelayananna, na tontong sangammi dipudi dipakala'bi'. Lan te attu totemo, Puang, namui lan kamasussan te taummi, napasakka tu diona kande sia uai. Passakke te batangkaleki, o Puang, denno upa' lendu'i kande iate kimatoto' umpatarru'i tu katuoan misorong lako kami massola nasang. Tontong kipassambayang tu taummi lan kakurangan. Tontong kumipassakke, o Puang, kipada-pada acara sitarru'na tu la dipogau' pa te pira-pira allo kipatu. O Puang, passakke la'bi te taummi, tomatuangki Tanta Melda sisola anak ampo. Tontong kumipassakke, Puang, benni kamatotoran. Mitarimakan tu massambayang mati' kalemi, lendu'i Puangki Puang Yesu, iamo juru salama'ki. Amin. Kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga' lako kalemi Bapak Pendeta, napassakke kumi Puang. Iya, silakan melayani diri masing-masing. Salama' ma'bongi. Tabang para petiro masih dua-dua aja. Leki loro ko Andre kapisan na. Sempat le sela ko toba na to. Bilang bisa minggu kali. Anu, pelatihan kan. Ini cuma kita ini SMK. Tanda pisah, Leo. Na telepon saya, Pak. Iya, Pak. Kena discharge. Salam. Iya. Bendan kalukmi lolo, tio so pa'tangammi, la naola langngan langi'. Tio so pa'taunan. La naola langngan la. Masipere mi site. Bae batine. La naola langngan langi'. Ya, mare to pia. Lalo siki do punganna. Mangka mai. Torra maelo mi dao. Siapa ini? Bisa. Orang te apa, na pisampa ya, na? Pisampa. Nakamu. Jadi, dia lah siapa kiano? Misara kama abro pumala kan. Apa to bati? Torro maelo mi dao. Apa namba apa pumala kun? sola Puang.